D' Uschi schmeißt sein Alden aus em Bett aussi, weil er's schon des dritte Mal brutal angelogen hat. Ener preißische Tochter werd in der Schul der Bleckt als Schimmi-Franzi Lirnleitner. Zara möcht der preißischen Wirtsdirn Boarisch beibringen, aber des haut net hi. Danach müssen die zwo auf en Kinihasen aufschauen, aber der reißt aus und sie kaufen den neichen. Dann taucht der Aldi wieder auf und des Kind, den wo er gheert, kriegt jetzt zwee Kinihasen zurück. Der Gerstl tut gegen Geld neiche Maschinen ausprobieren und verwechselt aber des Rollwagerl, wo er zugeschickt kriegt, mit em neichen Kinderradl für en Flori sein ledigen Bangert. Danach möcht ihm der Josie sei Mutter über die Straß helfen und im Geschäft aa, aber des taugt ihm net. An Brei sein Plempe kann keiner mehr saufen. Und d' Leit laufen ihm davon, weil er ein falscher Hund is. Zuerscht möcht er schon alles hinschmeißen, aber schließlich, da fangt er sich wieder und der Stadler steht zu ihm. Der Chris kriegt Anständ von seinem Vater und von der Kathi, weil er net auf den Doktor gehört hat. Derer sagt er nachher, dass er auf sie steht. Sie möcht aber mit Johannes nach Preißen auswandern und dort bei einem anderen Brei anfangen. Der Chris möcht's im letzten Moment nur aufhalten, aber bald s' auf ihn denkt, kommt ihr das Speim.